Tam sim no ces kuv ho thaij kuv tus me tub. Hnub no kuv tus me tub wb tau tuaj rau nram tim Di Npias na. Wb tuaj nram no ces wb tuaj phov thuaj uas xws li tias cov tseem ceeb, phov thuaj tseem ev phab tawm no ces hnub no kuv ho coj kuv tus me tub tuaj rau cov npab xis saib lawv puas yuav kho tau thiab puas phais tau. Xws li hais tias nws lub pob ntseg ntawm no na yom, ntawm lub pob ntseg tsis muab koj lub tsheb ko mas me tub. Xws li tias lub pob ntseg ntawm no na, pob ntseg ntawm no cia na. Txawm txaj muag los tub. Tub, tom no kuv hais koj no ha. Sawv tid ho, sawv tid ho, tej tim ko ho, sawv tim no ho. Txhob muab koj lub tsheb ko ho. Koj tas nyob zoo no. Hais ntxov ntxov ho. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias peb muaj ib tug me tub zoo li no ces peb kuj tu tu siab kawg nkaus na yom. Ib qho uas yog yus tus me tub lub ntsej muag zoo li no ces ua rau yus kuj xav xav kuj tu siab rau yus tus kheej kawg. Hais tias nws lub ntsej muag zoo li no, yus txhawj txog hnub uas nws loj tuaj, es tib neeg tus tus thaum no nws yuav pob tu siab rau nws tus kheej. Thaum nws me me li no ces tsis txog twg, tab thaum uas loj tuaj ces nws ho pob tu siab rau nws tus kheej kawg na. Kuv xav kom kuv tus me tub lub ntsej muag zoo los yeej tsis zoo li yus lub siab xav. Ho hnub no ces kuv thiab tus me tub wb tuaj ntawm lub txhawv kho mob uas nyob rau tim Di Npias, ces yuav tuaj cov pab xis lawv khav puas phov thuaj tau, yog tias kho tau phais tau kom zoo me ntsis kuj pab tau rau nws lub ntsej muag thiab. Thaum wb tuaj no ces yeej tsis tau paub tias lawv yuav phais tsis phais na. Cia lawv phais thiab thaum uas phais tas nws zoo li cas. Me tub, tiv tom no. Ha, yus lub tsheb maiv xub. Tej hnub npaum li yus lub tsheb maiv xub mas. Kuv tus me tub nws muaj ntau ntau yam mob, xws li tias lub pob ntseg thiab lub ntsej muag thiab lub qhov ncauj uas nws zij li no ces xav koj tu tu siab. Me tub, los ntxov no. Twb zoo koj lub tsheb piam na. Maj mam los. Nws tseem paub tias nws me me nws txhua txhua yam khoom thiab nws nyiam txoj kev ua si xwb. Ho nws tsis paub tias nws lub ntsej muag zoo li cas, nws tsis tau paub tu siab na. Ho kuv tus me tub xyoo no ces yuav los tau 4 xyoos lawm. Tam sim no ces wb tuaj kho nyob rau tim Di Npias uas yog wb nyob rau theem ob. Koj mas tseem paub ua si xwb tiag. Koj puas paub tias hnub no paub tias tuaj ua tsi? Tuaj pem Mws Theeb xwb. Koj mas twb tsis paub tias yog tuaj ua tsi yog. Ua si saum ko xwb ho. Mus rau tuam npa, tuam npa yog theem thib peb, theem thib peb. Sawv daws saib nawb. Thaum uas wb tuaj rau pem Mws Nyias tuaj rau nram tim Di Npias no ces ho los los nag na, los los nag nag hmo xws li hais tias nag hmo peb tuaj, peb tuaj mas peb tiv nag pem tsev tuaj, tsis ntua chaw xwb ua rau peb kuj xab kawg nkaus thiab no li no xwb. Tsuas qw mas me tub, me tub, tsis txhob txhos paub mas los. Tsis ua li, tsis ua li, tsis txhob txhos paub. Saib tim no ne. Koj puas ncau koj niam? Ncau. Koj puas ncau heev? Koj puas xav qhov mas ib muag no? A, koj puas ncau koj pog? Ncau. Tsis ncau. Tsis ncau kuv ncau them. Lub tim Npe Vias na, tim Điện Biên, lub npe Vias Điện Biên. Tầng 1 ne, tầng 2 ne, tầng 3 ne. Hnub no mas xyov hnub no yog hnub dab tsi ho tsis los nag. Zoo li nag hmo mas los nag hlob kawg tuaj pem tsev tuaj txog ntawd saib xwb, ho tam sim no ho tsis los thiab. Tsis ne, tsam koj lub tsheb poob hauv no tsis muaj tus pab.